Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Everybody sing a song, do da, do da. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do da day, oh do do da day. While everybody sing a song, oh do do da day. Oh do do da day. Welcome back with me, Renaldi Gilbert. Kali ini kita akan memainkan game nostalgia zaman dulu, zaman saya SD, yaitu game Pepsi Man. BE1, lihat ya. Let's go. Ini intro ter the best masa lalu, ya. Pepsi Man. Ini anak zaman now tahu kah game ini? Pepsi Man. Kita akan memainkan game masa lalu. Pepsi Man. Let's go. Po, ini minuman Pepsi dorang so nda jual, kang? Iyo no, iyo, iya. Benar sekali. Kita perhatikan, so nyanda ada nih Pepsi, Pepsi Blue. Ini baru nostalgia zaman dulu. Pepsi Man. Wah. Press start. Oke. Game start. Let's go. Ayo kita mainkan game Pepsi. Ih, masih ada. Masih ada depe video-video begini masih ada katu. Iyo, kita baru ingat. Hey, let's start the game. Halo, Om. Tu Om dok belum mati-mati dok dari dulu. Let's go. Ada yang pernah main game ini kah? Kok main Metaslot? Sabar kok, baru tidak bermain Pepsi Man. You got here just at the perfect time. I got a call that a vending machine ahead ran out of Pepsi. Can't you do something, Pepsi Man? Ini objektifnya ini kayak dia ini Superman. Eh, Superman. Dia ini hero zaman dulu ya, Pepsi Man. Ah, nostalgia. Setau kita boleh selidik ini, Cok. Setau kita boleh selidik. Coba itu dong dia. Pepsi Man. Hop. Let's go, everybody. Wah, kita Pepsi boleh. Ah, ini ada pisang. Lain kali dia buang pisang deh, itu dong dia. Bukan main, torang lewat Bima nih. Bima sebentar dulu. Se gantong pakiang kota. Oke. Oke. Ini mesti konsentrasi. Pepsi Man. Let's go. Mau lia kok masuk orang pe rumah, eh. Masuk orang pe rumah. Pepsi Man. Oh, ini. Ini kalau kita ke kanan, dia ke kiri, kita ke kiri, dia ke kanan. Oke, konsentrasi, sabar ya. Sabar ya, kolom komentar, kolom komentar, maafkan aku. Kolom komentar, maafkan aku. Karena aku harus konsentrasi. Karena aku harus, ya Tuhan. Kuat Pepsi Man. Pepsi Man. Oke. Konsentrasi. Lia kok depe grafik ya. Ini baru, ini pada zamannya ini, grafik seperti ini sangat-sangat balalahoy. Bukan main sofa no. Mebel-mebel dia jatuh. Televisi. Kita harus mengumpulkan Pepsi yang banyak nih. Kemana, Cok? Oh, ka tampa Pepsi. Pok se minum dulu, so lala, kasiang dia lari. Kalau game Fanta, adanya nda ada game Fanta, Denli. Pepsi Man, itu baru level 1, Cok. Gampang. Cap tikus man. Cap tikus man. Cap tikus man, dok. Dia pe lari bukan bagini, bukan lari dia. Dia bagandeng pa orang. Astaga. Oh, so lebe susah. So lebe susah. Sorry, sorry, sorry. Maafkan aku. Ini game PS1. Game PS1 terbaik pada zamannya ini. Oke. Iya, Tuhan. Oke. Depe cara bagimana so kata? Depe cara bagimana so kata? Oke. Oke. Oke, ya, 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 so butul, so butul. Oke, so butul. Aduh Tuhan, mo balumpa bagimana? Checkpoint, bebe. Checkpoint, bebe. Kok lagi endorse Pepsi? Ini bukan, oh, lari capat. Ini bukan endorse Pepsi. Alah, ini bocil, cil. Ini permainan zaman dulu, cil. Ih, naik skateboard, cok. Kita so lupa scene ini. Kita so lupa kalau dia tahu main kit skateboard, Pepsi Man. Hopla. Oh. Heads, heads. Oke. Pepsi Man. Pepsi Man. Pepsi Man menghindar, lompat. Waduh, Pepsi di mana-mana, cok. Oke, astaga, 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 astaga. Cuma nanti kita mau tes kalau boleh tahu main, oke? Tapi kali ini lihat sana ya, orang-orang menyambut Pepsi Man. Pepsi Man adalah pahlawan. Nah, Pepsi Man. Pepsi Man adalah pahlawan. Yeah. Yang jembatan tuh susah. Yang mana ya itu ya, bro? Saya sudah lupa, bro. Kita coba lihat. Astaga, ditabrak Pepsi Man. Oh, ini. Kita ingat ini. Dia akan dikejar. Dia akan dikejar. Oke, oke, kita harus konsentrasi. Dikejar kaleng Pepsi. Bukan main. Ini senjata makan tuan ini, senjata makan tuan. Pepsi mengejar Pepsi. Oh, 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 oh. Oh, Tuhan, so lebe dekat. Konsentrasi, konsentrasi. Hop. Konsentrasi, konsentrasi, konsentrasi. Lah, oh, oke, lompat. Konsentrasi. Konsentrasi, lompat. Oke, konsentrasi. Konsentrasi, Pepsi Man. Dulu tidak ada Superman, tidak ada Fanta Man, tidak ada Sprite Man, tidak ada Coca-Cola Man. Yang ada paling keren itu diucapkan itu Pepsi Man. Wis. Yang paling keren itu Pepsi Man. Om Yance itu kamu bukan. Ini baru, ini tidak ada nama-nama dia. Dia namanya hanya satu. Pepsi Man. Oke, lanjut, lanjut, lanjut misi berikutnya. Let's go. Oke, ini di jalan kota yang sudah sangat, astaga, baru di awal. Pak polisi. Waduh, Pak polisi yang kanan ini sangat berwibawa ya. Wih, aduh, lebih susah, lebih susah konsentrasi. Ini kota sudah hancur gara-gara penjahat. Aduh, drop. Astaga, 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 astaga. Susah, susah, cok. Coba Pepsi kaleng, pokoknya ada liternya, ada kasih yang liter, cuma ada kaleng. Ya, kita lupa ambil checkpoint, bebe. Oke, oke, konsentrasi. Adik-adik yang baru menonton ini yang tidak tahu game ini game apa? Game ini adalah game tahun 90-an, mungkin 2000-an. Ya, mungkin sebelum adik-adik lahir ya. Ini game ini waktu kakak Opo waktu SD ini. Bukan main. Oke, checkpoint, bebe. Sliding. Bagus sekali. Ada pekerja-pekerja proyek. Eits. Astaga, ke mana? Ke mana? Ih, biking bingung. Kita main Pepsi Man ya. Ya Tuhan, Pepsi Man tolong dong. Pepsi Man, kenapa Pepsi Man jadi bodoh ya? Eits. Aduh, kita ingat, kita ingat sekali scene yang ini. Kita ingat sekali scene yang ini, Pepsi Man. Pepsi Man. Ya, betul sekali. Kita baru ingat Pepsi Man. Ya Tuhan, Pepsi Man jatuh dari proyek. Bukan main, nyanda ada asuransi. Oke, konsentrasi. Konsentrasi. Hap. Oke. Ya, kita baru ingat, kita baru ingat. Oh Tuhan, dulu-dulu sekali ini kita masih spanggal, kita masih bocil, kita masih nintau apa-apa dunia ini. Kita belum tahu bahwa hidup ini adalah siksa. Hidup ini mesti mencari. Waktu kita main game ini ya, kita cuma tahu buka mulu makang dengan sendirinya, orang tua sua bermain game waktu itu ya. Ternyata sekarang semakin besar, kayaknya kita harus kecil-kecil terus ya. Saya tidak mau besar lagi. Oke, Pepsi Man. Konsentrasi, Pepsi Man. Oke. Ini besi-besi jatuh ini bukan main. Yang bikin di proyek siapa ini kok boleh jatuh-jatuh begini? Ya Tuhan, hampir, hampir mati. Hampir die. Hampir die. Hampir die. Ya tuh. Aduh, gara-gara kita lia komentar, tunggu sabar ya. Kita mesti konsentrasi. Aduh, jauh sekali depe checkpoint, cok. So betul tadi. Oke. Hop. Oke, konsentrasi. Konsentrasi. Kita harus konsentrasi. Ya. Alright. Alright. Sliding. Sliding. Nah, Pepsi Man ini kita harus dilatih untuk sliding ya. Kita dilatih untuk sliding. Siapa yang pernah main game ini, coba absen dulu. Coba absen dulu. Pepsi Man. Yang main Pepsi Man itu kan kalau pakai depe man-man, kalau pakai man-man berarti kan superhero. Tapi superhero macam apa ini yang cuma tahu melompat ya dan sliding? Superhero lain terbang. Oh Tuhan, hampir. Konsentrasi, konsentrasi. Checkpoint bebe jauh. Checkpoint bebe jauh. Alright, alright, alright. Oh, kita ke bawah tanah, underground. Kita ke underground. Oh iya, kita ingat ini. Aduh, kayaknya so mulai susah deh. Ini kayaknya so mulai susah. Kayaknya ya. Eits, hanya percaya. Nyanda sampe itu da balupa. Nyanda sampe balupa itu. Oh, sliding. Oke. Mabar Pepsi. Main Rumble Racing. Ya Tuhan. Alright. Mari kita. Eits, tidak sampai. Ini torang di got-got bawah tanah ini di barat. Di Amerika. Pepsi Man. Konsentrasi Pepsi Man. Pepsi Man. Hop. Oke. Pepsi Man. Oke. Aduh, perasaan bisa lewat. Dia baru dapat transfer 02. Oke. Wih, oh, so laju. Oh Tuhan. Oh Tuhan, pelan-pelan. Oke, checkpoint, bebe. Checkpoint, bebe. Oke, torang sudah di train. Di train, jalan kereta. Konsentrasi, konsentrasi. Konsentrasi. A Pepsi Man. Ih, masa nyanda apa? Masih sekolah. Nggak bisa. Lari cepat, lari cepat bagaimana, eh? Nggak bisa lari cepat, dong. Lari cepat. Oh, lari cepat kotak. Tadi so bisa lari cepat. Itu. Itu, oke, sudah bisa, sudah bisa. Oke. Se mati tu PC. Jahat do, eh, masa so, ya Tuhan, kana skop. Bukan main, kena jebakan, kena jebakan. Ya, ta so pake. Ta so pake depe lari capat. Oh, kotak-kotak. Oke, I see, I see, I see. Ya Tuhan. Pepsi Man. So lebe susah Pepsi Man. Checkpoint, bebe. Ya Tuhan, nyanda dapa checkpoint. Ya, nyanda dapa checkpoint. Ya. Nyanda dapa checkpoint, bebe. Oh Tuhan, amper ciri di lubang. Ini orang-orang kerja proyek biking soe memang. Ulang dari pertama ini. Ya Tuhan, game over, Pepsi Man. Ulang, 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 ulang. Kan main. Masa ulang di tempat ini, cok? Pasang cheat. Jangan dong. Torang itu musti main jujur dan berakhlak. Ih, apa sih? Memang pas di skop. Memang pas di skop. Oke. Checkpoint lebe. Checkpoint lebe. Alright. Oke, oh, so rame, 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 cok. Rame, cok. Pepsi Man, game nostalgia zaman dulu. Poso makang sudah dong. Alright. Rame, rame, cok. Rame, rame, rame. Banyak sekali crowd. Ya Tuhan, lari capat katu itu. Lari capat katu itu. Oke. Naik. Aduh. Lia dorang, eh, barat-barat. Dorang so ada subway dari dulu. Subway kereta bawah tanah ya dari dulu. Mereka sudah ada subway. Au. Hari, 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 cepat, cepat, cepat. Cepat. Habis waktu. Ya Tuhan, almost is never enough. Clear, clear, oh clear. Tamat. Scene 2 tamat. Memang tapi kiranya nak tamat. Oh ini, kita inga ini. Oke, kita dikejar, dikejar truk. Astaga, ini truk yang bawa ini truk orang mabo, cok. Coba lia depe cara bawa, eh, kiri kanan, kiri kanan. Bukan main orang mabo memang. Oke, so dekat, so dekat, so dekat, so dekat, so dekat. Oh Tuhan, tolong konsentrasi. Bapa sombayang, tolong, ini bagaimana ini? So dekat sekali. Cuma jarak berapa jingkal ini dia langsung lindas pa kita ini kalau kita salah melangkah. Tapi tenang, Opo itu orangnya sangat konsentrasi tingkat tinggi. Konsentrasi tingkat dewa. Tenang, tenang. Tapi respon ini respon dewa. Tapi respon, respon dewa. Uhu, respon, respon dewa. Tenang. Ini game. Oke, kanan. Hiuhu. Sadap sekali. Kalau begini Pepsi Man suka. Tenang, eh, get danger. Astaga, itu nyanda kena dong, Bapak truk. Oke, kita lari cepat. Kita lari cepat kalau begitu. Hop. Aduh, tetap kena, cok. Tetap kena dong, susah ini, susah ini kalau di truk. Oke, perlahan-lahan ya. Biar dulu orang lewat. Oke. Checkpoint, bebe. Oke. Aduh, ini yang susah ini. Aduh, itu baru dibilang susah. Oke. Oke. Iya Tuhan, kita baru lupa coba palang. Iya, game over. Oke. Iya, tetap lari cepat tidak menjamin, cok. Torang musti timing di sini. Oke. Iya. Ah, harus timing. Selama belum ada tulisan danger. Hop. Astaga, dragon. Ya Tuhan, terbang. Oke, lewat jo ngana. Lewat jo ngana, torang kanan. Torang kanan. Lewat jo ngana, torang kanan. Lari cepat. Hop. Oke, checkpoint, bebe. Iya, checkpoint, bebe. Now it's Pepsi. Pepsi Man, konsentrasi. Ada kalanya kita melompat, ada kalanya kita sliding. Ada kalanya kita melompat, ada kalanya kita sliding. Ada kalanya kita melompat dan sliding. Bukan main. Dia gabung. Dia gabung, cok. Ini sliding. Lompat. Oke. Sliding. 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 Lompat. Sliding. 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 Lompat. Lompat. Sliding. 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 Oh yeah. Torang baku dapa dengan apa ini? Geng-geng motor. Checkpoint, bebe. Checkpoint, bebe. Lagi. Lagi. Oke, pelan-pelan saja. Hats. Oh Tuhan, oh, memang geng motor ugal-ugalan ini. Geng motor ugal-ugalan. Habro, bukan main. Bukan main, geng motor yang mana dua-dua. Bukan main, ini bagaimana caranya ini? Oh Tuhan, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan ke kiri. Bukan main. Geng motor ugal-ugalan. Dorang mo bunuh pa kita. Oke, oke, oke. Oh, cocok, cocok, cocok. Ih, geng motor macam apa ini, eh? Ngoni, kata ngoni mo tusuk pa kita sebagai Superman? Ya Tuhan, dia tabrak, cok. Jahat skali. Huh, hampir. Jahat skali. Eits. Dua-dua, eh. Memang. Pepsi Man dilawan. Pepsi Man dilawan. Pepsi Man dilawan, cuk. Heads. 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 Dua-dua. Heads. Heads tengah. Haco. Aduh. Oh Tuhan. Bingo, bagaimana ini? Aduh, sana, aduh Tuhan, masa kok depe tanda peringatan cuma beberapa detik langsung. Oh Tuhan, setengah mati ini. Konsentrasi. Ini geng motor ugal-ugalan ini. Geng motor Harley ugal-ugalan. Alah dong. Tetap konsentrasi ya. Tetap konsentrasi ya. Pepsi Man. Pepsi Man. Eits. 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 Oke, lari cepat. Ternyata kita harus lari cepat supaya mereka tidak bisa mengejar kita. Baru bilang. Langsung mati, cok. Baru bilang. Sabar. Sabar, kase lewat dulu itu. Turun ke kanan, ke kanan, ke kanan. Ya, betul sekali. Ini setengah mati di stage ini. Hop. Aduh, kita lupa ada tu rumpu-rumpu gurun. Hop, aduh. Kenapa lihat tadi tu apa? Oke. Hop, bagus. Cepat, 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 cepat. Cepat, cepat. Cepat, cepat, cepat. Hop, bagus. Bagus. Hop, bagus. Kanan, bagus. Bagus, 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 Bobo Foxy. Bagus, Bobo Foxy. Bagus. Checkpoint, bebe. Let's go. Aduh, ini yang susah ini. Lompat. Sliding. Sliding. Apa permainan apa ini? Ini permainan Pepsi Man, ini permainan nostalgia masa lalu tahun 2000-an ya. 90-an akhir mungkin atau 2000-an. Lompat. Lompat. Sliding. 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 Lompat, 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 sliding, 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 lompat. Pepsi Man. Aduh. So mo lolos dari situ, dia tagate di geng-geng motor. Lari cepat, lari cepat, lari cepat, lari cepat. Aduh, dia dapa no, memang kurang cepat berarti. Apa, apa, oh. Oke. Konsentrasi. Lari cepat. Lari cepat. Lari cepat. Ada oto sini laju. Ya. Oke. Oke. Masuk tu tampa cuci motor, eh, tampa cuci oto, cok. Oke, lolos. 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 Alright. Kak minum dulu. Yoi, dia minum Pepsi. Kita minum air putih. Sadap sekali. Aduh, banyak sekali bison. Ada apakah ini? Oke, kalau tadi kan motor, sekarang bison depe lawang. Astaga. Kita di mana ini? Di hutan-hutan Texas. Kita di Texas. Astaga. Aduh, kena kaktus. Tanaman berduri. Hatse. Pepsi Man. Oke. Checkpoint, bebe. Oke, oke, oke. Ya Tuhan, baru bilang oke. So kena. Mulia kok ngana pe jiwa bisnis. Mulia kok ngana. Hah, maksudnya? Konsentrasi. Konsentrasi. Sabar ya. Oke, semua boy, kita harus konsentrasi. Kita harus kon. Oke, konsentrasi. Konsentrasi. Pepsi Man beraksi. Konsentrasi. Pepsi Man beraksi. Oke, oke. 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 Ya. Mantap. Ya, checkpoint, bebe. Checkpoint, bebe. Aduh. Oke, perlahan-lahan dong pasti saja. Perlahan-lahan dong pasti. Udah, memang kita nyak lupa tadi. Dia boleh lewat, no. Banyak sekali halangan dan rintangan yang menerjang. Tapi tenang, Pepsi Man akan selalu hadir menyelamatkan jiwa-jiwa. Hap, hap. Hop, hop, hop. Oke, Pepsi Man. Hampir, hampir. Oke, oke, oke. Almost is never enough. Oke. Empat. Oke, empat. Oke, mantap. Oke, oke, oke. Mari, cepat itu, tujuh, delapan, enam, lima, cepat, pesawat. Oke, oh, Pepsi Man menyelamatkan manusia-manusia yang mengalami kecelakaan pesawat. Memang. Oke, mungkin begitu saja. Ah, saya sudah mau closing ini. Eh, aduh. Bukan main, sudah mau closing, masih ada scene selanjutnya ini. Tunggu, sabar. Dikejar kayu hidup. Bukan main. Tadi ditabrak bison, sekarang dikejar. Oh Tuhan, bagaimana ini? Hah? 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 Ya Tuhan, mati. Ya Tuhan. Dekat sekali ini. Dekat sekali, terlalu dekat. Bagaimana kita mau menghindar? Apa ini, po? Main kok Mobile Legend. Astaga, bocil-bocil zaman now. Guys, bocil zaman now menyerang, guys. Dorang nintau ini game apa? Dorang nintau ini game apa? Konsentrasi. Ya, Tuhan, setengah mati. Oke. Oke. Yes. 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 Pepsi Man. Pepsi Man. It looks like the main computer of Jadi, Pepsi City went out of control. Dengan berakhirnya stage yang tadi, kita akan mengakhiri juga live ini ya.